Hello mga carrots lang. Ayan. Sasabay kami friends ko. Hindi ka friends. Ayan ko pala. Magaling na ako sana dito be. Ayan o. Up. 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 Pwede kayo comment guys. Please guys, comment. Comment guys. Comment. Comment, comment, comment. Comment, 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 comment. Comment! Buhay yan. Muntik na ako nahulog. Dahil sa pangit. Buha. Buha. Tagal. Bilisan mo. Yan. Kakahiya. Hindi ka mag-aral. Please. Comment na. Please. Please comment. Kakabahan. Kabahan ako. Kala ko muna ako. Ay, boom. Perfect. Like, buhay. Buhay yan. Sige guys, bye-bye na guys. Joke lang. Wala naman, kaso hintay nyo. Come on, bestie. Bestie. Sinuplan mo na? Sinuplan mo na? Sige nga. Bye. Bye na guys. Bye. Talo kasi. Baba. Ayan, nakamukha ko guys. Maliit kami dalawa. Bye-bye. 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 See you again. Ma. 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 Ma.